kejadian yang luar biasa. Yang saat itu mungkin orang-orang Solo mungkin dia tidak menyangka akan terjadi kejadian yang luar biasa seperti itu. Di sini saya bukan membanggakan orang tua saya, tetapi ini cerita apa yang terjadi. Beliau sebelum berangkat dari rumah, beliau telah mempersiapkan diri. Satu hari, di hari Kamis, beliau telah memanggil sahabat beliau yang bernama Al-Ustadz Hadi bin Ahmad. Beliau memanggil ke rumah untuk diserahkan wasiat. Beliau mengatakan, ini wasiat, bacakan besok kalau aku telah diambil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di hari Kamis itu beliau telah memanggil tukang cukurnya, seorang Madura yang bernama Muhammad Muaz. Merapihkan semuanya, rambutnya, jenggotnya rapi semuanya. Dan dipanggil Ustadz Hadi, diserahkan wasiat. Dan di saat itu pula beliau menginginkan, nanti kalau aku meninggal bacakan itu ke depan keluarga, di depan keluargaku, keluarga, di depan anak-anaknya. Subhanallah, kejadian Jumat pagi beliau mandi dengan begitu luar biasa. Yang biasa beliau tidak mandi seperti itu, mandi, kata ibu kami di saat itu mengatakan bahwa saya melihat wajah ayahmu luar biasa bercahaya. Dan beliau memakai minyak wangi segitu banyaknya hingga harum badannya. Saat itu beliau minta izin kepada anak-anak beliau yang kecil, sabar ya, nanti kalau abah tidak kembali. Berangkat beliau naik becak bersama anak adik saya Abdullah itu, masuk ke masjid ini. Orang masjid di saat itu mengatakan, aku tidak pernah berbau harum seperti saat itu aku membau harum. Karena beliau saat itu betul-betul rapi, bersih, dan beliau adalah orang yang sangat rapi dalam berpakaian, bersih dalam berpakaian. Waktu itu beliau masuk. Setelah beliau masuk, yang khotib di masjid itu adalah di saat itu masih hidup juga orangnya, Dr. Muhammad Al-Idrus. Di saat itu khotib agak terlalu lama. Beliau mengatakan, jangan lama-lama, silahkan anda berhenti. Setelah selesai, beliau bangun dan beliau mencari-cari. Ada seseorang yang dicari oleh beliau. Kebetulan orang tersebut ada di saf ketiga, Al-Ustadz Muhammad Najib almarhum. Dipanggil, ta'al, majulah kamu ke depan, di belakangku persis. Ustadz Najib karena melihat keadaan di depan itu banyak orang-orang tua, beliau tidak ingin maju. Jangan wahai Habib Abdul Qadir, di depan sudah banyak orang-orang tua. Sampai beliau mengucap 3 kali dan mengatakan, Allah yahdi, semoga Allah memberi hidayah kamu, kamu tidak akan tahu apa yang akan terjadi nanti. Akhirnya Ustadz Najib mengajukan diri untuk duduk, untuk berdiri di belakang beliau. Setelah Ustadz Najib di belakang beliau, beliau mengucapkan takbir dan beliau biasa menangis di dalam solat. Apalagi kalau beliau sudah membaca hal ataka hadithul ghasyiyah wujuhu yawma idzin khashi'atun 'amilatun nasibah tasla naran hamiyah tusqa min 'ainin aniyah, itu nangis beliau. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat, itu di Jumat-Jumat biasa beliau nangis. Tetapi kata cerita Al-Ustadz Najib almarhum dulu mengatakan kepada saya, dari awal solat sampai akhir beliau menangis. Jadi seakan-akan beliau ini sudah tahu bahwa saat beliau akan meninggal nanti di solat tersebut, beliau mengatur urusan yang ada di masjid itu. Akhirnya 1 rakaat berhasil. Rakaat kedua mulai suara itu sedikit berkurang. Setelah sujud pertama, suara itu sudah mulai serak. Sujud kedua, di situ Ustadz Najib menanti. Beliau tidak bangun-bangun. Ustadz Najib mengatakan kepada saya waktu itu, saya sampai bingung mau berbuat apa di saat itu. Kalau saya mengganti, iya, kalau dia itu sudah meninggal. Kalau masih hidup, saya akan menjadi permasalahan bagi saya untuk umat yang mengikuti hadir acara di Jumatan tadi. Akhirnya Ustadz Najib memberanikan diri untuk melihat bagaimana posisi Al-Habib Abdul Qadir bin Abdul Rahman ini. Beliau mengatakan, aku lihat jubah beliau itu menggelembung. Setelah itu kempes dengan suara seperti suara orang ngorok.
Di situ saya meyakini bahwa ini telah meninggal. Subhanallah. Saat itu beliau memberanikan menggantikan al-imam. Di saat itu pula ada yang membatalkan solat dan melihat bagaimana posisi imam saat itu. Setelah dibuka, dilihat wajah yang tersenyum dalam posisi tetap sujud. Bagaimana tidak tersenyum? Allah cinta kepadanya, Rasulullah ridha terhadapnya, dan umat diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala menyaksikan bagaimana usaha-usaha yang telah dikorbankannya. Di saat itu Allah membuktikan usaha kerasnya. Allah memberikan hidayah, Allah memberikan hadiah yang luar biasa kepada beliau. Al-Habib Abdul Qadir bin Abdul Rahman, Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad, di Jeddah beliau mengatakan, "Ya waladi, ayahmu ini mendapatkan kedudukan seperti itu dari gurunya Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad." Beliau diantar oleh Habib Abu Bakar bin Muhammad, dihadapkan kepada Allah dalam keadaan sujud. Ini hubungan antara murid dengan guru. Guru bertanggung jawab sampai meninggal beliau. Di saat itu Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad mengatakan bahwa kedudukan ayahmu ini sangat tinggi. Aku sendiri dan bahkan beliau Al-Habib Abdul Qadir bin Abdul Rahman, imam masjid ini, mungkin beliau pun tidak tahu kalau kedudukannya seperti itu. Ini karena keikhlasan dalam menjalankan tugas, memakmurkan masjid. Mari, beliau di dalam hatinya tidak ada apa-apa. Beliau mengatakan sebelum beliau meninggal bahwa aku telah memaafkan siapapun yang telah pernah menyakiti aku. Aku telah memaafkan siapapun yang telah berbuat jelek untuk aku. Aku telah memaafkan siapapun yang bersangka jelek kepadaku. Beliau mengatakan itu, dan subhanallah, Allah Subhanahu wa taala mengabulkan apa yang menjadi hajat beliau.